Aqyuif nyir deuq sher nar aqjeq jeq anq nga laer arhmr uqle maqdav heu aqjeq arhmr laer kur-a. Maqsaq arhmr dzer de hmq de. Heu nar arhmr dzarlar. Arhmr dzarlar laer maqkur-aq baqle, arhmr dzar laer kur nar baqle. Arhmr dzar. Dzarlar laer maqdawr maqyaeq-a. Arni hmq nar lar. Arhmr ghawv awq heu nmr paq tsaf yawkuir mae terbuf nymr nae tsaf. Dawqshawq puq ma aqyuif nyir deuq lawq gar baenae par anq nga. Iqnan gar aqyawf tiqgar dzawrluf ma mirnan nan dzawrluf gar lawr siq ghawq ma anq nga khawf ni iqnan nar. Aqpaer aqleu anq nga aqyuif nyir deuq. Tsawrpaer tsawrleu laer noeqkur nya nga lawr, aqpaer aqleu laer daef maqngeur lawr. Heu nar nyaef yaq nae dzaq nar yawkeuv de, nyaef yaq-aer dzaq lawr, maqnyaef yaq nar gar baenae sheuqkeq laef lar lawr. Nyaef yaq-aer dzaq nar yawkeuv lawr. Heu nae pov yawnyir nae nyaef yaq nae lawr gar arkanq nae cawv nar gar baenae maqbyan nmr sanqpaq dov laer. Or, sher sher sher. Narkiv ma le. Nymr yeur ma lawq tiqkawv nyiq kawv nae heu tiqkawv jawr-a. 1000 jeq. Ngaq-euq nyataf nyiq kawv lar bawrdanr siq. Nyiq kawv 30 ya mae-a deuq. Nyiq kawv 30 lar, nyiq kawv 30 lar, nyiq kawv nar 20 nga. Ngaeq le-a ngaeq le. Aqciv daef ni aqciv daef ni tiqsiq miqdzaeq ya mae-a deuq. Lavdzaq-eu myaq pov lar mir aqciv-a ghae ma deuq. Yawkuir yawkuir nyir deuq-a sher. Nawmaf dzaqhaw maqsiq, nawmaf dzaqhaw. Ngeur mae. Dzaqhaw nar dzaqhaw maqlaer comment laf de yawqna of de. Bye bye.